olukord Eestis on 2010. aasta sotsioloogilise uurimuse põhjal usust, elust ja usuelust andnud pildi. Näiteks üks tõsiasi, et koguduse liikmed loevad vähe piiblit. Et selle uurimuse põhjal 10% küsimusele vastanutest koguduse liikmetest on öelnud, et nad kasutavad piiblit iga päev oma elus. Ja teine protsent, mis on pannud mõtlema, on see, et noori inimesi, kelle jaoks usk on väga oluline, on selle uuringu põhjal 2,6% küsitletutest. See on siis nagu, no seal ei ole mitte ainult koguduse liikmed, vaid seal on kõik siis nagu Eesti noored 15-20 aasta vanuses. 2,6% on väitnud seda, et nende jaoks on usk väga tähtis. Ja see uurimus annab kogudustele väga palju põhjust nagu mõelda, analüüsida oma tööd, mis on oluline. 30% koguduse liikmetest on öelnud, et nad palvetavad iga päev. 27% väidavad, et nad ei palveta üldse. Et õpetada piiblit lugema, palvetama ja noorte töö. Noh, neid asju on rohkem, aga neid ma oleksin tahtnud esile tuua. Ja loomulikult tahan olla väga tänulik Soome sõpradele, kes meid toetavad, et nad ei väsiks. Meie oleme valmis tööd tegema ja loodame, et meile jätkub vahendeid ikka oma tööd rõõmsalt jätkata ja arendada.